Виҫҫӗмӗш хут Шупашкарта юниор профи республика чемпионачӗ иртрӗ. Виҫӗ кун шкул ачисем робототехника, прототипировани, журналистика, хими анализӗ тата ытти енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Пӗрремӗш хут кӑҫал ҫамрӑк агрономсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсен тупӑшӑвне Екатерина Фомина корреспондент Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче сӑнарӗ. Инструктаж тухмалла, халат, маска, перчетке тӑхӑнмалла. Ҫамрӑк агрономсем йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашнин ӗҫне эксперт сӑнаса тӑрать. Чемпионатра Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Красноармейски районӗсенчен тата Шупашкарти Кванториум технопаркран килнӗ пилӗк ушкӑн тупӑшать. Юниор профи ӑмӑртура ачасене темӗн тӗрлӗ ӗҫ хушаҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ вӗсен ӳсен-тӑрана вегетативлӑ майпа ӗрчетме пӗлнине кӑтартмалла. Ҫакна валли сӗтел ҫинче ҫӗрулми тата туя йывӑҫҫин турачӗсем пур. Унччен маларах вара акма-лартма тӑпра хатӗрленӗ, ун нӳрӗлӗхне, йӳҫеклӗхне палӑртнӑ. Шкул ачисем ӳсен-тӑранри нитрат шайне те виҫрӗҫ. Ӑна пӗлни азотлӑ удобрение тӗрӗс те виҫеллӗ хывма пулӑшать. Ҫамрӑк агрономсен традисканци, фиалка чечекӗсен тата салат ҫулҫисене тӗпчемелле пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ агрокласра пӗлӳ илет. Ҫавна май ку чемпионатра вӗсене уйрӑмах кӑсӑк. Кунта эпир тӗрлӗ экспериментсем тӑвӑпӑр. Вӗсене шкулта килсе тума пулмасть. Кунта эпир туйрапӑр. Интереслӗ вӑл. Тата ҫакки пӗлни вӑл килте тата пулӑшать лайӑх шутсӑр. Эпир ялта пурӑнатпӑр, мӗншӗн тесен вӑл пулӑшать пире. Трак шкулӗнчен килнӗ Анастасия Пакова та агрокласра вӗренет. Хими, биологи предмечӗсемпе тарӑн пӗлӳ илнипе пӗрлех вӑл ыттисемпе танах ял хуҫалӑхӗнчи специальноҫсемпе те ҫывӑхрах паллашать. Нумаях пулмасть сельхозакадемине экскурсие килсе карӑмӑр. Кунта эпир тӗрлӗ факультетсене пӑхса тухрӑмӑр, ветеринари, инженери. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ пуласлӑхра ҫак академине вӗренме кӗрес шутлӑ. Республикӑра агроклассем 2016 ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ вӗсем кашни районтах пур. Сӑмах май, кӑҫал унта пӗлӳ илнӗ 23 ҫамрӑк академине вӗренме килнӗ. Шкул ачисене валли ҫакнашкал конкурс йӗркелени те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Конкурс шкул ачисене ҫӗре юратма вӗрентет. Вӗсем агроном ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Кайран вара вӗсем килӗшсен пирӗн академине вӗренме кӗме шутлӗҫ. Ачисем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Мухтав питӗ. Юниор профи республика чемпионатне кӑҫал 100 ытла шкул ачи хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗрремӗш класа тин кайнисем валли те ятарлӑ фестиваль йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне професси ӑсталӑхӗн урокӗсене ирттернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.